Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Культура ккола бокьараб халкъалъул цогидаздаса тӀокӀлъиги батӀалъиги цӀунулеб кьучӀ, бачӀунеб гӀелалъе тараб ирс. Гьелъ халкъалда гьоркьоб бижизабула тарихалъул ва маданияталъул щивасул бугеб гӀахьаллъиялъул ва жиндирго тарихияб къадру-къиматалъул асар. Туризмги буго жакъа загӀипго цебе унеб ва тӀалаб гьабичӀого хутӀараб, амма цебе тӀезе ресалги ругеб Дагъистаналъул экономикаялъул бутӀа. Дагъистаналде рачӀунел гьалбадерие абуни, гьеб ккола нилъер маданияталъулгун лъай-хъвай гьабиялъе лъикӀаб къагӀида. Жакъа туризмаялъул гуманитарияб магӀна кколеб буго инсанасе лъай щвеялъул гӀурхъаби гӀатӀилъи, творческияб ва рухӀияб рахъ цебетӀей. Туризмалда тӀуразе кколел масъалабазул цояблъун ккола хӀалхьи гьабигун цадахъ цогидаб халкъалъул гӀумру, тарих ва маданият лъазаби. Цогидаб улкаялъул гӀадатал ва маданият лъаялъ инсанасул рухӀияб рахъ бечед гьабула. Гьанжесеб заманалда дуниялалъулго гӀемерисел улкабазда туризм кколеб буго халкъияб магӀишаталъул бищун аслияб бутӀалъунги. Гьоркьохъел гӀасрабазда ва цӀияб заманалда туризм букӀана аристократияб, хадуб эпитарияб. Туризм экономикаялъул бутӀалъун рикӀкӀине байбихьана Англиялда 18-абилеб гӀасруялда. 20-абилеб гӀасруялда туризмаялъул география гӀатӀилъана ва халкъалда гьоркьоб гӀатӀидго цебетӀезе байбихьана. Лъазабиялъул туризмаялъ жанире рачуна сапаралъул киналго тайпаби. Гьелъул кумекалдалъун инсанасда цогидаб халкъалъул гӀумру, маданият ва гӀадатал лъала. Гьединлъидал туризм кколеб буго культуриял бухьенал ва халкъалда гьоркьоб хӀалтӀул рахъ гӀуцӀулеб кӀвар бугеб бутӀа. Нилъерго гӀадамазда, хасго гӀун бачӀунеб гӀелалда, малъизе ккола жиндир кӀвар къойидаса къойиде цӀикӀкӀунеб бугеб культураялъул хасаб экономика букӀин. Гьеб ккола рехун тарал басриял бакӀал цӀи гьари, кӀочон толел ругел умумузул гьайбатал гӀадатал, тӀабигӀаталъул ва тарихалъул памятникал, гӀадамазул цоцаздехун гьабулеб лъикӀаб бербалагьи цӀуни. Гьелъулги магӀна кколаро чвантил гуреб ургъел гьечӀел хасал гӀадамазе щолеб пайдаялъул бицунеб бугин абураб. Тарихиял ва архитектуриял памятникалги, халкъиял ва диниял байрамалги, халкъалъул рухӀиябгун жинс-напсияб рахъ гӀуцӀиялъул тадбиралги цадахъ рекъон гӀумруялде рахъинарунани, нилъер ватӀан Дагъистан гьанжесеб заманалда рекъараб рукӀа-рахъиналъул ва пикрабазул гӀадамазул ракьлъун букӀина. РачӀаха балагьизе ХӀариколо росулъ туристазе бараб гостевой домалъул ва гӀенеккизин гьелъул хӀакъалъулъ Хадижатица бицунелъухъги. Гьаб кколаха ХӀариколо бугеб гостевой дом. Гьаб букӀана мунагьал чураяв ХӀажисул МухӀаммадин абурав чиясул. ЦӀакъ кутакалда лъикӀав чи вукӀана, жинда кодоб махщелги бугев, гӀадамазе кутакалда пайдаги бугев чи. Гьанже гьасул гьаб мина гостевой домалъе берцинлъун бихьун, туризмги развиваться гьабулеб бугелъул, макьилъ тӀеги жо щвезе инегӀан рикӀкӀадги бугелъул, гьаниб гӀагардаго бугелъул, нижер гьаниги гостевой дом рагьизе ракӀалде ккана нижеда. Гостевой домалде гьанире рачӀуна бакӀ-бакӀалдаса туристал. Гостевой домалда жаниб нижеца, культураялъул хӀалтӀухъабаца, школалъул хӀалтӀухъаби журан, гьагъадинан бахъана кино «Рождение ребёнка». Нижер гьеб кино бахъизе рачӀун рукӀана «Россия-1» каналса, Москваялдаса. Цо гьениб бахъана, Жегиги Махачкаласан рачӀун РГВК-алсан гьезги бахъана. Ани рачӀар чазе цӀакъ бокьулаан гьаб тӀабигӀатги, аниса нахъе унаргун руги чагӀи рукӀунаан, цӀакъ лъикӀ гьава-бакӀги бугил, тӀабигӀатги берцин бугил, берцин бакӀ бугил нужер абин абун. Дица цо гьикъар мех цо туристас гъодинан гъос абун, нуж мер тир сверилги ватилин, нижер ани буги берцинлъаги щибинан гъос абунха, нужер гьаб цӀакъ берцин бакӀ бугила. Жинди бокьанин абун. БатӀи-батӀиял нилъерго Россиялдаса рачӀуна, Норвегиялдаса рачӀун рукӀана, Иорданиялдаса рукӀана, Англия, гьагъадин батӀи-батӀи бакӀалдаса рачӀар туристал рукӀана гьаниб. Гьел рукӀуна сардал ран гьал рукъзабахъ гьанже гьаниб. Цо кӀиго сордо бан, анкь бан гьагъадинан рукӀуна, квенги кьолан ази, яни обслуживаниеги букӀан изи, гьедин рачӀунаха. Доба жаниб буги тӀагӀел гӀучӀги гьадал старинный гьадал предметал нижеца гӀемерисеб жо, гӀемерисеб материал нижеца кьун букӀан школалъул музеялде. Росулъ хутӀар таржол рекерахъду балагьун, нижеца гьадаб жани гьадаб старинный гьадаб материалги чӀезавунаха. Идинан гӀунцӀанаха, идинан гьавунаха. Жиб-жиб росдаца гьадинаб санагӀалъи гьабулеб бугонани туристазе, гьеб буго кӀудияб кумек тӀоцебе росдае, хадуб районалъеги. Щибаб регионалъул, районалъул росдалцин буго къанагӀатаб, цоги жинда релълъараб батизе захӀматаб ирс. Дагъистан ккола бищунго гӀемер батӀи-батӀиял халкъал ва гӀадатал ругеб Россиялъул республикабазул цояблъун. Гьаниб гӀумру гьабун буго 30 батӀияб мацӀалда ва 70 диалекталда кӀалъалеб 14 халкъ. Цоцазда релълъинчӀеб тӀабигӀат букӀиналъ халкъалъул махщелги батӀи-батӀияб бижана. Щибаб халкъалъул маданиятги гӀадат-гӀамалги цоцаздаса батӀияб лъугьана. Гьел киналго батӀалъабиги цоцазда релълъунгутӀиги ккола Дагъистаналъул маданият. Гьаниб Дагъистаналда гъорлъ жубан буго некӀсиябги, гьанжесебги мугӀрузул росабалъ цебесеб къагӀидалда гӀумру гьаби ва цӀияб гӀасруялъул кӀудияб хехлъи, мадугьалзабаздаса нахъе ккезе чӀунгутӀизе къеркьей ва жиндирго цогидаздаса батӀалъиги къадруги цӀуни. Гьанир журагъуран руго мацӀал ва гъорлъ хьухьун руго гӀадатал. Нилъерго районалъулги хӀисаб гьабунани, гьанирги руго гӀемерал берцинал тӀабигӀаталъул памятникал, руго гӀадатал. Гьел тӀаде рачӀарал гьалбадерие рихьизаризе бегьула нилъецаги. Гьеб ккола гьалбал нилъер миллаталде гӀагар гьари. Гьаб ахираб заманалда нилъер районалдаги цӀикӀкӀанина абизе бегьула. Гьелда сверухъ кӀудиял хӀалтӀаби гьарулел руго нилъер районалъул бетӀер НурмухӀамад Задиевас. Гьесул буюрухъалда рекъон, гьеб туризмалда хурхун хӀалтӀаби тӀаде кколезги бажарараб хӀалалъ гьеб цебе бачунеб буго. Заман анагӀан гьел туристал рачӀине, гьезие санагӀалъи букӀунеб хӀал гьабулеб буго, рагьулел руго цӀиял бакӀал, басриял къачӀалел руго. Гостевой домал рагьиялъулги магӀна ккола батӀи-батӀиял шагьарабазда, ай къватӀиса хӀукуматаздасаги гӀадамазда бичӀчӀизе ва бихьизе кинаб рукӀа-рахъин, гӀамал-тӀабигӀат, гӀадат-гӀамал цебе заманаялъ нилъер букӀарабали. БитӀахъе абунани, чанго соналъ цебе букӀараб заманаялде щвей ва гьениб гӀумру гьаби. Нилъер халкъалъул кидаго букӀана гьобол вокьи, гьев берцинго къабул гьави ва гьумер битӀун къабул гьави. Гьеб кинабго бичӀчӀарал туристал нилъер районалде нахъоги тӀаде-тӀаде соназги рачӀунелги руго. Нилъер берцинаб гӀадат-гӀамалалъул, гӀагара-божаразда ва гьудул-гьалмагълъиялъеги бицунеб буго. Лъиениги балъгояб жо гуро туризмалде рокьи бижизабиялъе батӀи-батӀиял къагӀидаби ратизе бажарулеблъиги. Туризмаялъул рахъ лъикӀлъиялъе асар гьабулел аслиял хисабасиял ккола гьелъул культуриял ва социалиял хасиятал рихьизари. Туристазул кӀудияб рокьи бижизабула искусство, гӀелму, дин, тарих, гӀадатал, халкъалъул маданияталъул бутӀабазде. Сапарал гьабулеб мехалда гӀадат буго къайи босулеб ва бигьаго гӀарац хвезабулеб. Гьединлъидал туристазе бичизе къайи цӀа гьабизе ккола гьезие бищунго хӀажатаб тӀаса бищун. Гьеб ракӀалде щвеялъул къайи бича-хисиялъул къагӀида ккола нилъер республикаялъе хасиятаб рахъги. РачӀаха, хӀурматиял районцоял, нилъерго гӀадат-гӀамал цӀунун, гьеб цебетӀезабун, туристазда гьеб бихьизабизе. Гьалеха, хӀурматиял районцоял, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, лъикӀ рихьизе хъван батаги.